Kakav ofa? Šta si baš slema? Šta si glup kakav tako? Ofa? Majku moje, pa ja odavde bi ti svirao majku u pičku i futbalu i svemu. Da li ste više normalni, ja ne mogu da vas shvatim. Igraj bre, ne propuštaj sredinu! Igraj, guraj! Ma guraj bre, jebem ti cevke te tvoje usrane u pičku! Igraj do kraja! Prođi ga! Prođi ga, ne interesuje me, prođi ga! Prođi ga! Prođi njega! Opa! Igraj sad oštrije na loptu! Igraj! Opa, igraj! Pa faul je sudija za njega, ne može da bude za napadač, za odbranbenog igrača. A nije ga držao, nego se zagradio, ne može zajebavati ti, jeli. Ha, jebem ti futbal više, ako ja moram da eksplodiram, da jebem ti futbal u bitu. Skok! Ajmo, priđi, brej! Priđi oštri na loptu, neću da vidim da se šetaš po terenu! Ajmo, Milane! Napadaj! Vemli vam sisu maminu u pitku, kad ja kažem trenik, trenik! Sad ima da padnete u nesvest po ovoj vrućini! Vem ti sisku maminu! Nosi je, nosi je, okreni se brže! Otvorim ovde, Milane! Sam, sam!